Күгәрсен районы Игебай авылында яшәүсе кадерле тормыш иптәшем, атайым Рәйел Мытыгулла улы Исәнбирдинді матур юбилейы 55 яшы менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Ак буранлы кыштың матур бер бәлендә Исәнбирдин Мытыгулла Хәмит улы һәм Фәрдия Габбәс кызының тату гаиләһендә 4нче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән тырыш, ныкышмал булып үсә, спортты ярата. Күмертау педагогия училищеһын тамамлап, физкультура укытучысы булып эш башлай. Балаларды спортка алыктыра, уларның һөюен яулай. Кадерле без югары белем алып, Ибрай авылы биләмәһе хакимияте башлыгы булып, озак елдар уңышлы эшләй. Кайда гына эшләһә лә, һәләтле җитәкче, тәҗрибәле белгес булып, эшен яратып башкара. Без һине һәр сак ярдәм кулын һуҙырға әҙер торыусы, киң күңелле, улы йөрәкле кеше, гаиләбеҙҙә хәстәрлекле тормош иптәше, ғорурланырлыҡ атай, туғандарыбыҙға һәм яҡындарыбыҙға ышаныслы терәк таяныс тип тә беләбеҙ. Юбилейың ҡотло булһын, саф йөрәкле, иң ҡәҙерле кешебеҙ. Тормошоң сағыу буяуҙарҙан торһын һәм изге хыялдарың тормошҡа ашһын. Беҙ һиңә ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, ғаилә именлеге һәм аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Яҡындарыңдың күңел йылыһын тойоп, шатлыҡ ҡыуаныстарға күмелеп, оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Юбилейың матур күркәм байрам, нур балҡыһын һәр саҡ йөҙөңдә. Сәләмәтлек, оло бәхет һиңә, юлдаш булһын һәр бер көнөңдә. Шаулап гөрләп йәшә был донъяла, йөрәгеңдән шатлык китмәһен, иртә таңдан сыҡҡан наҙлы ҡояш көн дә һиңә бәхет өҫтәһен. Иң матур, изге теләктәр менән тормош иптәшең Фәриҙә, улың Илнур һәм барлыҡ туғандарың тип тамамлай ҡотлау сәләмен яҡындарығыҙ һәм моңло йыр тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Һәр кемдең дә ғәзиз балаһы бар, олоһо бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә ғәзиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Килер яҙҙар, еттер йәмле йәйҙәр, ҡыштарҙа бит түгел мәңгегә. Балаларым менән бергә йәшәп, айырылмаһаҡ ине мәңгегә. Был донъяла бергә йәшәү бүләк, бер-беребеҙҙең ҡәҙерен беләйек. Ауыр саҡта ярҙам итешәйек, шатлыҡтарҙы бергә бүләйек. Күңелдә нур, йөрәктәрҙә сафлык, хистәр ашҡына әллә ҡайҙарға. Бәхет ташып, йәшлек